ketiga yaitu Tegal Masawa. Kita sampai di sini pukul 11:11. Itu teman-teman lagi beristirahat sejenak sebelum melanjutkan ke pos selanjutnya. Dan kameramennya saya sendiri. Iya. Ya, Halo. Udah Kita nyampe nyampe. di Tegal Jamuju, coy. Sedikit lagi puncak. Ini telek lintung. Tegal Jamuju. Aku. Cacak patra kayak. Mantap. Saya lanjut perjalanan sih. Bro, Treknya ngeri John. coba aja lo kesini ntar ya. Mantap. Kayak lo. Mantap jiwa. Oh. Munggah wah. Sing turun wae. Wah. Lanjut sih. Ini kita berada di suatu tebing yang menuju ke pos 5, di mana tebingnya sangat licin dan sempit sekali. Lihat kita ke atas tuh. Bentar itu teman-teman yang ada di belakang. Ya itu Mas Mbah Tamam, Mas Mbah Eko, Mbah Bolot. Ayo. Langsung kita ke atas. Wah, naiknya susah banget. Ya. Pakai didorong juga ini. Ini lihat. Ini perjuangan. Itu tuh Mas Tamam. Ini digole wis okrek. Aduh iki bae. Alah kecimak-kecimi. Alah ewo tenang. Aduh. Oklek iki aduh aduh Mbah. Mbah kok lho kudu goreng aduh. Mbah pripun kabare Mbah? Mantap jiwa. Ini suatu kenangan yang tak akan terlupakan di Gunung Ciremai. Perjalanan sangat indah, menawan dan memprihatinkan. Ya langsung saja. Tanjakannya bro. Tikungan tajam bro, awas. Yang punya cewek kalau ketikung. Mantap jiwa. Ya, kita sedang di tenda. Sedang hujan ini. Hujan, Bos. Ini lagi masak nasi. Aku toh. Oh, ini Bang Tama. Lapar. Sama masak mie. Di luar hujan. Sekarang saya berada di puncak Ciremai, atau kawah Gunung Ciremai. Mantap Ciremai. Hush, my dear, it's been a difficult year. Terrorists don't prey on innocent victims. Trust me, darling. Trust me, darling. Three fears, integrity, faith, and crocodile tears. Trust me, darling. Trust me, darling. Look me in the eyes. Tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape. I don't wanna fake. Wish I could erase it. Make it Kawah Ciremai kan. Wah, bad liar, bad liar. Now you know, now
dreams never mean one thing. Does happiness lie in a diamond ring? Oh, I've been asking. Oh, I've been asking for problems, problems, problems. Pasukan Bu, pasukan. Pasukan. War on the wounds inside. I take my gun to the enemy's side. Oh, I've been asking. Oh, I've been asking for problems, problems, problems. Look me in the eye. Tell me what you see. Para tetangga Paradise. tertangga. Mantap.